Гьанже гьаб хабар кодо щун хадуб нуж балагьун рукӀа цо, щиб реакция гьабулебали. Гьениб исламияб реакция нужеда бихьизе гьечӀо. Гьениб букӀине буго цо абунани, гӀодизе руго. Жалость вызывать гьабизе буго каждыясул. Чи вихьун, чӀухъа бихьун, жидеда гурхӀизаризе буго, гьаб жо бугьтан бугин, гьаб жо мекъаб, тӀалъураб клеймо бугин, цинги мы ни при чём абун, гьерсалги ургъун, цинги гьоркьо-гьоркьо битӀараб жалги, гӀадамазда очевидный жалги гьоркьо къазарун, уяблъун ккезабизе гьерсал рицин руго. ГьедигӀанго кӀвар кьезе кколеб жо, битӀараб бицанани пикру гьабун бицун гьечӀо Саид Пашаца. Ошибка букӀуларел чагӀи рукӀуларо. Гьабураб мехалъ ошибка, мекъи бугин абулеб, загьир гьабулеб буго гьесги. Гьединал гӀисинкъинал жал гьес цереги рицулел рукӀана, гьедигӀан пиша гьабизе бегьулареб. Нилъеда магӀарулазда бичӀчӀизе ккола. Жакъа гьал къоязда решать гьабулеб буго судьба глава республикаясул. МагӀарулазда гьоркьов Дагъистаналда жаниб кандидатурабазул гьениб гьеб посталда лъезе, магӀарулазул единственный мустахӀикъав, один из единственных мустахӀикъав вуго Саид Паша. Гьеб батӀа гьез гьеб хабар бициялъе гӀоло гьабулеб гьечӀо гьеб хабар, гьеб ракьарехун буго Саид Паша гьеб главалдаса виччачӀого вукӀизе. Гьесул кандидатура гьениб инчӀого букӀизе. Нилъеда магӀарулазда гьоркьор рехараб жо буго гьаб. Дица гьарула магӀарулазда, муфтиятазул магӀарулазда гьеб рехараб ракьа, вац, тӀаде малги бан гъоба ракьул жаниб къазабе. Ялъуни гьагъаб чӀамичӀого бихьинчагӀазул къурчӀа гьеб. Биччаге нилъедаго гьоркьо дагӀба. Гьеб буго жидецаго, Саид Пашацаги АхӀмад-хӀажиясги гӀодоги чӀун бицулеб хабар. БатӀа АхӀмад-хӀажиясда данде гъос хабарги бицичӀо. Гьеб буго Саид Пашал кандидатура главаялдаса лъечӀого букӀизе, биччачӀого букӀизе, дур гьадинал проблема ругин, гъодинаб дагӀба бугин, гъо бугин, гьаб бугин абун, нилъедаго гьоркьов гьев чи гьенив виччачӀого вукӀизе гьабулеб жо. Гьеб жо, гьеб ракьа нилъеца гьанже гьагъаб ракьулъ къазабичӀонани, муфтиясал чагӀазги, цоги чагӀаздаги, Саид Паша вокьуларесдаги, гьеб бакӀалда жеги гьенив вачӀараб мехалъ хадув цоги чи, нуж хадув ахӀтӀуге магӀарулал гьанир крестоносцал управлять гьабун бугин Дагъистанин абун. Хадув нужеца гьел хабарал рицуге. Салам алейкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ну, щиб жо гьабунаниги гьелъ положение хисуларелъулха. Гьабураб жо гьабун буго. ГӀадамасда лъаларил абун, хъулухъги, гӀумруги, гӀарацги, властьги хиралъараб мехалъ, ракьалда хириявщинав чи ракьулъ жаниб тӀерхьизарун руго. Нижее мешать гьабугейилаги абун.